Mae'n bwysig bod y dyn a barn, wrth gwrs, Richard Johnson, a fi'n siŵr bod e a ddywesu fe beth mae fe'n dywys yw'r gorau, ond mae rhaid beirniadu hwn fel pleser mewn ffordd, ond oes e. Hon yn agos at y galon di, Beth. Odi Danw Llywelyn, ond fi'n credu bydd Hanna ar ei gefned, jyst yn meddwl bod hi'n falch i gael beth mae di gael. Oedd hi'n falch bore di llun i gael be gath i bore di llun y blaw am fwy. Stedi nawr, Beth. Fydd hi'n llefen to nawr. Gadi fod. Na, fi'n iawn nawr. Mae wedi wneud yn dda. Mae'n disgwyl yn bictiwr eddi fyd. Weles i golwg arno fe yn neud i siowfach yn y cystadleuaeth o dangyfrwy, a oedd e'n trafeili. Oedd e'n yn rhydd ac yn balans a popeth wyt ti moyn o bonni o dangyfrwy. Ellen ni feddwl ta pwy sydd yn ennill Prif Bencampwriaeth Ceffylau Y Sioe 2024. Mae'r rhai bo hynny, achos mae mor uchel i broffail, mae hwnna'n neud lot o fawr iddyn nhw, yn dweud. Odi, mae e. Chi'n gweld y dorf o gwmpas y brif gylch hefyd. Na, does dim neb yn hasti fi'n gydre. Mae rhaid gweud pawb mwynhau, a'r tipyn bach o hael yn dod. Yn mynd yn dda. Odi, mae fe, chwarae teg, mae wastad, diolch yn miso bit yn aml iawn i fod yn deg ddo fe. Felly, mae'r tro cynta ni'n gweld. Stocktail Black Prince, gorau o'r gyrru preifat. Gyda Kelly Searle, coesau ffres. Coesau ffres. Os na feirniadu ar yr holl lun fan hyn, neu yn edrych yn benodol ar y ceffyl? Mae'r llun yn bwysig, odi, ond mae mwy na na. I'r grefft a'r adran, wrth gwrs. Mae gofyn bod yr anifel yn matsio'r cerbyd. A wedyn mae'r tac a'r lleder a'r gwisg amlan. Gallu ti hela 4 diwrnod yn clebran am cystadlu'r gyrru. Ond dyma'r gorau o'r sioe frenhinol yn y gyrru breifat. A hwn dwi'n meddwl beth mae Mr Johnson yn mynd i meddwl. Dwi ddim wedi gweld lot o'r rhain. Na, felly yn lun eitha newydd iddo fe, anghyfarwydd. Ie. Ac ar ddiwedd y dydd, fi'n credu, serch bod nhw wedi ennill y private drive a y gwahanol gategoriau yn y gyrru ar ddiwedd y dydd, Bencampwriaeth Ceffylau gorau ddyle hwn fod. Felly, falle bod e ddim o reidrwydd yn gwybod am y gwaniaeth rhwng y gwahanol mathau o gyrru, dyle fe wybod ceffyl a ceffyl da mae'n edrych amdano fe. Yn mynd yn dda yn chi, Stocktail Black Prince. Wedyn ni... Hefyd yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn. Wedyn ni bod tipyn o waith Cymraeg fan hyn. Wedyn ni Cymro yw e. O'n i'n meddwl. Ie, Cymro yw e wedyn ni, ynddo fe? O, mae'n boblogaidd iawn. Boblogaidd iawn. Symudwr da. A mae torf yn licio symudwr da, wastod. Odi, mae fe'n trafeili, ti'n gwybod, i feddwl bod hwn yn ddyn sy'n farchogaeth, felly di feddwl beth hwn yn meddwl, mae'r ceffyl yna'n trafeili. Mi'n credu bod nhw gyd i cael tro bach nawr yn cael ei beirniadu yn unigol. Felly mae Richard Johnson, y joci, sydd yma yn beirniadu fe ar y a'r tei pinc, yn cael sgwrs fach gyda stiwardiad. Mae'n neud i waith yn beirniadu fan hyn. Fe sy ar pwysau o ddewis ceffyl gorau Sioe Frenhinol Cymru 2024. Mae'n mynd i gael golwg manylach nawr unwaith eto wedyn ni. Mae off to, dwi'n siŵr bod e'n iawn. Wi wedi gofyn i chi bob tro, allai byth a pido gofyn i chi nawr gyda'r Prif Bencampwriaeth yma. Beth ni'n ei chosi trwbl nawr. Mae rhaid i ti ddewis. Iawn, na i ymuno'n yr hwyl tra hyn te. Offa ti? Wi'n mynd i fynd am yr un gyrru. Wyt ti? Ydw. O, risg fach. Di. O.
Ond o le mae off y ffens. Mae wedi gweud. Neu yr un y raso. Na, un heledd. Dim ond un yn y llydd bydd. Na, gyrru. Fi'n mynd i wedi gyrru. Na fe. Sef Stockdale Black Prince. O'n i'n gweud ar dechrau'r wythnos, paid gorfeddwl y penderfyniad. A es i'n reddfol. Es ti? Do. So, aros at dy impresiwn gynta. Iawn. Y ceffyl gyrru. Iawn. So dyna fe. Heledd Cynwal wedi penderfynu pwy sy'n mynd i ennill. Stockdale Black Prince, Beth? Fi'n pwyso mesur a fi'n trio penderfynu. Ond fi'n mynd i fynd gyda nghalon fi'n caru a fi'n mynd i weid, gosh, na, sa'n siŵr. Fi'n mynd i weid, bod hi ddim wedi bod yn bencampwr, fi'n mynd i weid, naill ai Crympwel Blue Lucy neu Danwyd Llywelyn, fi'n stico at yn ffefrynnau. So ti'n mynd i ddewis un? Na, fi'n mynd i ystyr y ffens troi yn y lle ti. Iawn. Rob. Wy'n credu'r adranca o dan gyfrwy fi gyda Beth Llywelyn. Fe ath e mor dda. Fi'n eitha siŵr bydde joci wedi meddwl. Bydden ni'n dwlu jwmpo arno hwnna i gael spin. Ond gewn ni weld. Dyma ni. Richard Johnson yn reiddiol o Henffordd. Ac yma yn cael golwg manylach unwaith eto cyn wneud I ffordd yn ôl at y stiwardiad. Felly bydden ni'n meddwl bod yn dechrau dod I benderfyniad. Mae'n gwenu. Ydy. Felly fynnau'n gweud Stockdale Black Prince. Ti Beth yn gweud... Naill ai Crympwel Blue Lucy neu Danwyd Llywelyn. A Rob. Llywelyn. Ond fe eithe I... Na gen I sy'n cael penderfynu. Na. Ond mae'n trio pido dangos ei wyneb yn dweud. A Mr Johnson wedi cael amser da wy'n credu. Mae wedi gwenu o ddod mewn i'r cylch. Mae'n clebran I bawb. Mae fe'n cael digon o hwyl. Ydy. A wneud y gwaith yn dda fyd. Ac wrth gwrs unwaith eriod ti'n cael beirniadu mewn unrhyw adran fan hyn. Felly dyma'r unig dro fydd e'n cael y cyfle I fod fan hyn ac I feirniadu prif bencampwriaeth. Wel, os ydy wedi beirniadu dosbarth dangos eriods, mae'n gwybod, felly nag yw e. Ti'n gwybod? Straight to the top. Heledd Cynwal. Wel. Hei, Nawr da te iawn Beth ti. a Rob. Ni'n mynd I wthio ti off y ffens mwy. Moes ymgrymwch gerf ymron. Take a bow. Sa'n cofio amser arall mae hyn 'di digwydd y ceffyl gyrru yn cael y brif bencampwriaeth. Adrych, Blue Lucy. Yay! Wedi dod. Ar is Pawb yn hapus. Pawb yn hapus. Dim byd mwy hapus na Catherine Owen yn bowso dros y gar. Wel. Felly mae'r wen orau hefyd wedi cael y gil bencampwriaeth. Wel, mae hwnna'n Chimo be, arbennig. mae nwylo'n goch fi wedi curo mor galed. A rhaid cofio, wrth gwrs, noddwyr yr gystadleuaeth hyn yw Lloyd's Fish and Chips yn Llambed, Stuart Lloyd, perchen y busnes. Mae fe wedi bod yn gyrru trwy fywyd fyd. So bydd yr nifel a'r bencampwr hyn yn agos iddi galon e. Kelly Searle yn edrych wrth I bodd fyna, wedi dod yr holl ffordd o Essex. Gyda Stockdale Black Prince. Am ddim, gobeithio. Os ydw i'n yn agos I Llambed. Dyna sy'n noddi. Ie. Os eith I nôl na'r ei Essex, heb o Llambed, falle geith I fish and Rhaid I chips. weithio ddi. Llandyfri, Llambed. Ie. Na'r daith. Na'r daith. A parco Stockdale Black Prince ti fas. Ie. A'r gil wobr. Yn mynd I Crympwel Blue Lucy fyna gyda Cath Owen. Mae'n hyfryd gweld merched hi. Y dwy ferch yn dy fe. Ie, Charlotte a Holly fyna gyda Cath. Mae'n ymdrech deuluol yn amlwg. A mae Cath Owen wedi cipio'n calon yn ei hefyd. Mae gwyneb hi wedi pefrio drwy gydol y cystadlu. O'r eiliad ddath I mewn i'r prif gylch. Oedd hi mor llawen. Oedd. Joio bod yma, joio dangos.
Ie, y magu, y hyfforddi, y blynyddodd o lafur cariad yn arwen at yr eiliad fendigedig yma. A Stockdale Black Prince yn mynd â hi. Kelly Searle fyna yn amlwg dan dimlad. A llongyfarchiadau mawr iawn. A'r brichiau yn yr awyr. Jodie Phillips, y perchennog, rhaid bod hi ar ben I digon. A wy'n credu bod ni'n mynd I glywed y prif gylch yma yn tanio unwaith eto, achos mae Kelly ar ei ffordd yn ôl o gwmpas y cylch I gael tro bach arall o flaen y brif eisteddle. A pam lai fyd, pam lai y gorau ar y maes y flwyddyn hyn. Man y man wneud y mwyaf o'r foment yma fi'n credu. Yndi fe, ie, wir. A di mae'r gefnogaeth a'r gymeradwyaeth yn gweud cyfrolau yn dwe. Ceffyl gorau Sioe Frenhinol Cymru 2024 yn mynd I Stockdale Black Prince.